Atap rumah seorang warga di Dusun Miring, Desa Miring, Kecamatan Binuang, terbang diterjang angin kencang. Kejadiannya berlangsung pada Sabtu 21 Desember tahun 2024, sekitar pukul 8 pagi. Jadi memang sudah berapa hari ini setiap pagi itu angin selalu kencang, sertai hujan, dan kebetulan tepatnya pada hari ini hari Sabtu tadi sekitar jam 8 saya kaget tiba-tiba dibangunkan dengan suara gemuruh yang sangat besar. Pas saya bangun ternyata atap rumah saya sudah hilang diterjang angin. Dan alhamdulillah saya beserta keluarga tidak kenapa-kenapa, cuman kebetulan atap rumah saja yang hilang diterjang angin yang sangat kencang.